Halo guys, kita sekarang menuju ke Laumarang. Jalannya cukup berumput. Dengan kawan saya di belakang, Darce, dan satu di depan, Rifain Mambuhu. Jalannya cukup ekstrim. Tadi sih ada pendakian, dan kita cuma bisa simpan motor di bawah, sebab ini bukan medan motor, medan kaki. Di sini biasanya pejalan-pejalan kaki, mendaki gunung, hanya dengan petani yang berkebun di sini yang lewat. Pecinta alam juga biasa di sini. Ini pertama kalinya saya kemari. Hanya kita dengan reporter penunjuk jalan. Anjay. Dia lagi ikat sepatu. Nanti kita lanjut lagi kalau sudah dekat Laumarang. Oke, see you next time. Oke, kita lanjut. Kita sekarang ada di hutan bambu bersama Rifain Mambuhu dan Larice di belakang. Kita menyusuri tebing, kurang lebih ini tebing ke bawah. Kita di atas, di sebelah gunung, di bawah tebing. Wow, ekstrim. Kita terus perjalanan kami. Oke, kita masih di perjalanan yang tadi, masih melewati tebing. Sudah beberapa menit. Oke guys, kita sudah mau sampai ke bawah kayaknya. Air terjunnya sudah mulai kentara. Mungkin masih kurang terlihat ya, karena sikon banyak pepohonan, jadi tidak bisa dipastikan juga. Di bawah itu sudah terlihat air. Itu air terjunnya mungkin bagian situ. Oke, lanjut. Awas rawan. Cukup ekstrim sih jalan turunnya. Itu air terjunnya. Kalian bisa lihat ada gua di bawah situ. Entah itu gua apa, gua apa. Kalian bisa lihat masih terpele pohon-pohon. Datang kemari penuh perjuangan, pengorbanan. Sampai. Inilah yang dinamakan air terjun Laumarang. Jadi kalian bisa saksikan di belakang, nyata. Walaupun sedikit harum jeram ya jalannya di atas tebing, tapi perjuangan tidak sia-sia.